mengalihkan pembicaraan. Setelah masuk waktu Isya, mappikkiri ona mettue. Pekkoni carana matu ini. Tamaka massempajang, rusak jenneku. Laoka majjenne, arissengengngi makkeda iya mettu. Tapi Nabi pintar. Bagaimana caranya Rasulullah? Nabi mengatakan, siapa yang sudah makan daging unta, berwudu semua. Termasuk iyo nak pura mettue lao to majjenne. Salamai. Begitulah cara Rasulullah menutup aib sahabatnya. Dikennengnge makkeda Nabitta yang sudah buang angin tadi pergi berwudu, maka semua ulama tahu bahwa sahabatnya yang kentut pada waktu itu adalah si ini. Tapi ketika Rasulullah menutup itu, maka sampai hari ini tidak ada satupun ulama yang tahu siapa yang kentut dari tujuh sahabatnya. Batena Nabitta sampongengngi sirina sahabat. Iya. Jadi ya kongka jana tauwe, aja niakka, aja nipatama ko Facebook e. Jangan bikin status, "Oh, ternyata kau begitu." Jangan. Mega tu tau tersinggung. Iyaro tau isinggungnge de apa na HP. Ini kadang ini. De to gaga, Bu, ah? Saya ingatkan, Bu, kalau berita-berita yang tidak jelas, jangan di-share. Karena tanggung jawabnya, ya ko 5000 pertemanan, dan 5000 tau bacai, kemudian ada lagi yang men-share, tanggung jawabnya, ciddimi lagi tau ionroi mappasilolongeng ko suri monri, sampai ratusan tahun kita menunggu. Maddatu tau mattajeng, apalagi narekko 5000. Engka matu makkunrai masessa. Engka to lakkai masessa. Engka to ustaz masessa. Engka maneng. Tapi berdoalah. Kita hanya butuh dua. Komiti salama. Nomor siji pammase, yang kedua syafaat. Iya. Ya ko pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Kalau syafaat, Nabitta. Meki lolong syafaat. Meki lolong syafaat. Kalau mau dapat syafaat, Nabi sudah sampaikan. Bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat. Iya. Tulle mo kira-kira, Bu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya, ko meki tari Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ko meki sukku tongeng, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Tabaca kasiratu ya. Maka lu malampe ada ustaz. Tali maponco. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka na malampe mo ustaz, tapaponcoki pi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maka na malampe mo ustaz, tapaponcoki pi. Sallallahu ala Muhammad. Malampe mo pi, mate bawani. Iya. De nagaccau ponco iya. Yang disebut dengan salawat Jibril. Iya ko salawat Jibril dibaca, makkedaki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1011 menne. Jadi 11 menne, na 1000. Ko makkedaki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ni ko santai-santai ki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 17 menne, na 1000. Iya. Tulle mo baca 1000. De na metta iyaro 17 menne, ya ko mallalengi mammotoroki, assalawaki. Pa itu salawat barakka'na. Iya ko mammeki mammotoro, taite kadai mapetta-petta wi talangi, de apa kaga jas hujan. Nameki lo pasae. Tapappalai limatta, tabere sellengi nabitta. Nappa tagarisi iyaro langi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappaki jokka. Insya Allah de nateppaki bosi talettu. Nah. Tapalani. Hah? Wah, seni de tapalai. Ah, kalau guru kami najarkan dua. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappai garisi laleng dengan mata batin, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga olokolo mappolo ku yolota ko mammotoro. Ya nengka tau bawa kendaraan mammotoro naleppo asu, demi nassalawat tu ko melo jokka. Karena de tu gaga poloi salawat pokkona Nabitta. Kega yaseng salawat pokko, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya ko engka asu mabbukka setang, disebut mabbukka setang. Au. Ya sini makaro, tangkalinga aja terukkai. Cukup bawani, nappa makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mammekko dia. Jangan melihat ke atas, tunduk ke bawah. Nasaba iya tu asue ko mabbukka setangi, ruh yang tidak diterima di langit dan di tanah, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungnge, iya tu ko maggalere. Makanya biasa ko bangi tena kan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maggalere tu, terbawa oleh angin. Iyana tu nita si makkeda, "Oh." Ah. Aga nasero, sukkuruka mancaji asu de to wassempajang. Itu. Makanya itu yang dilihat. Itulah sebenarnya yang kadang mengganggu orang. Iyanatu ampai sitongenna ko wettu sempajangi, de nawedding tollolang mana. Duhur, pas matahari di tengah, kemudian condong sedikit, aja talolang mana. Karena di situ kadang orang kena penyakit, makanya disuruh sholat. Ajjenneki, mensterilkan tubuh. Asar, perubahan suhu. Maghrib, nappani massu setang. Ya namelo labu matanna essoe, massu manenni setang itu karena dia menyembah matahari. Disebut tanduk setan. Jadi suro nana tama bola, apa massu setangnge. Ya na massu setangnge, tama tidu. Yo mui je nana tama kokkoe, nappai labu matanna essoe, nappai massu maneng. Sunset. Setang. Iya kan? Iya. Itu aja tasuro massu. Ita digare. Magi na mega tau marajing anak-anak yang pareng. Anak-anak kita susah dinasehati. Karena memang bercampur, sudah diganggu oleh setan. Makkedai ru'ya. Na marajing ru'ya, Pak. Karena setannya tidak masuk. Tapi dia selalu diikuti, diberikan bisikan. Makanya kadang anak emosi. Karena kenapa? Itu setan. Neko to melo molli Pak ru'ya, maka rajin. Makanya ru'yalah anak-anak kita melalui makanan. Ah, ya ko to mannasu bacangi salawat, bacangi suratul Fatihah. Age baca, bi barakatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Illau manengngi barakka'na, illauwi pabburana, illauwi mukjizatna, illauwi barakka'na, illauwi akaramakenna Fatihah. Nah, makanya dibaca itu, bi barakatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi barakatil, bi karamatil Fatihah. Tapalakmu? De, sinapala. Marajing. Iya. Pakkanre ulu bale tapa tau Penrang. Iya. Apa tau pakkanre ulu bale itu pattakkalupang. Itu kaga puji manre ulu bale. Oh, mega. Itu otak ikan, Bu, yang bergaris-garis hitam, itu yang berlendir, itu yang melumpuhkan daya ingat. Kalau yang di bagian bawahnya itu obat, yang mau ya, yang dagingnya itu yang, iya. Tapi kalau yang otaknya itu yang melumpuhkan daya ingat. Saya pernah baca di satu artikel ini. Deh. Iya, napakkanre ulu bale na macoa na mola kai na nallupai to. Ah, kemudian saya wasiatkan tadi minta barakahnya suratul Fatihah. Maru'ya anak, magi na mega anak gangguan karena begitu. Melo dilabu matanna essoe, kamupi maccule. Kemudian matahari sebelum terbit itu juga tanduk setan. Kemudian berpakaian robek, mega to, magi anak-anak tanah mega madeceng. Itu dilarang sekali itu berpakaian robek. Makanya Nabi itu sendiri menjahit pakaianna. Alena jahit pakaianna. Aja tabbajuju sope, aja tassalara sope. Naiya makkokkoe baru sulara na sope. gitu. Pantangan betul itu. Makkedai to panrita, de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, kega naseng de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, matengnga ko moto. Iye, makkedani tu tomatoatta riolo, lama manenni pabbagi dalle nappa ko moto. Kenapa? Sebenarnya itu ada hikmahnya. Matahari itu terbit untuk menyinari bumi kita mencari rezeki. Iyatu tau moto e maele mabbuka pintu, itu malaikat subuh itu masih ada. Makanya ko poleki massempajang subuh, Bu, ko poleki massempajang subuh. Massuni pole masigi e, tiba-tiba ada hembusan angin. Tania angin makkeda iri angin, tidak. Ada hawa, itu dingin. Dingin masuk ke dalam hidung, kemudian kayaknya masuk ke dalam tubuh. Pada saat angin itu masuk, hisap. Kemudian berdoa. Itu angin yang dihembuskan oleh para malaikat. Subuh. Ah, iya ko mallasa-lasangi, mapeddi-peddi alelewe, tillauni barakka'na iyaro, nancaji pabbura. Tapi tau laoe massempajang subuh. Ya, ini kuncinya. Usahakan ya, minta itu. Mega tu, Pak, Bu, banyak tempat berdoa itu mustajabah. Termasuk ibukai pintue, nengka cokitta massu ko pintue, de naterru massu, leppa passo ko babangnge, nappa napattulekkengngi jari dua, jari olona dua. Kemudian dia jilat kaki depannya, baru dia usapkan di mukanya begini. Iyanatu naseng tomatoatta riolo, majjenne cokie. Engka to makkeda majjulu mata. Tidak akan kucing mengusap mukanya di waktu pagi ketika kita membuka pintu, kecuali malaikat pembawa rezeki itu ada. Nah, iyanatu ampai ko makkeda ko majjulu mata cokie ko, mattulekkengngi nappa nasusu, dia menjilat itu kaki depannya baru dia kasih begini. Ah, berdoa. Itu wasiatnya Nabi kepada Abu Hurairah. Illau dokko, minta rezeki. Nah, biasa taruntu moto? Iya, tapi isempa mi. Nah, apa hal-hal yang kata pallepakku ke lona pintu e. Termasuk ada lagi yang kita biasa lupakan. Engka aga-aga yanre. Weh, nikmatnya betul. Biasa kalau metta nappa yanre kan, makanan kita nappa isisengi timpu. Kayaknya masuk ke sumsum tulang. Itu nikmat betul. Berhenti makan. Jangan langsung makan. Berhenti, kemudian berdoa. Para ulama mengatakan, tidaklah orang meninggal kecuali diberikan 40 kali merasakan nikmatnya makanan. Iya. Engka memang to tu nengka to manre tappa manyameng sedding samanna sibettu buku-buku e. Nikmat betul. Maka berhenti makan kemudian berdoa. Di situ doa mustajabah. Yo puidi ko purani yanre na malunra, wah, rasa paga. Nappai napaganjaki na ganrus. Tidak berdoa. Ah. Kemudian min jaufil lail, illau tokki, motoki tengah benni, okoki onro tinrota tapi pesedding, seakan-akan tidak pernah tidur. Maka di saat itu bangun berdoa. Karena di situ ada malaikat, tapi paling bagus. Saya kemarin sama dengan Pak Aksa Mahmud, Bapak Haji Aksa Mahmud, ada pesan beliau ketika mau melanjutkan sekolah, laipaseng ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Jadi makkeda engka tia barakka'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle wala Pak Ustaz. Makkeda ka aga? Naseng pasenna gurutta tellu. Nomoro siddi, ini saya dikasih tahu langsung oleh Pak Aksa Mahmud. Nomoro siddi, aja musebbo i sempajang Jumat. Aja musebbo i sempajang Jumat. Bettuanna aja masuk, usahakan nengka ko ilaleng masigi e nakatobba-tobba. Aja musebbo i sempajang Jumat. Yang kedua, ya ko de musebbo i sempajang Jumat e, aja mutettang sempajang fardu. Nappa engka tu wettu nalekko Puang Allah Ta'ala, okko tahajud e. Oto ko mattahajud nappa millau doang. Ko meki tarima doang. Jadi iyaro tellu ero pasanna, makkeda iya ko mulle pajokka itu insya Allah. Dan ternyata beliau itu luar biasa. Dia mengatakan, iya pasanna makkeda aja musebbo i sempajang Jumat. Iya memang toko ku itu tauwe, napakanjaki sempajang Jumat, insya Allah barakka itu. Barakka. Aroane ya. Tapi dia missengi makkunrai mali kalau majjuma. Engka ga makkunrai majjuma apa? Degaga. Padahal iya tu sempajang Jumat e pallegga dosa, nasesa sempajang parellu e, itu sholat Jumat. Jadi kan Nabi mengatakan, sholat fardu itu malah menggugurkan dosa, tapi ada dosa yang tidak jatuh. Dikumpul, nanti pergi sholat Jumat baru dilepas. Nah, iya makkunraie, de nalolongengngi, apa de nalo majjuma. Padahal wanita itu tetap